Sálmur 7. Drottinn Guð minn, hjá þér leita ég hælis. Hjálpa mér undan öllum ofsækjendum mínum og bjarga mér svo þeir rífi mig ekki í sundur eins og ljón, tæti mig í sundur og enginn bjargi mér. Drottinn Guð minn, hafi ég gjört þetta? Sé ranglæti í höndum mínum, hafi ég illt gjört þeim lifðu í friði við mig eða gjört fjandmönnum mínum mein að ástæðu lausu. Þá elti mig óvinur minn og nái mér, tróði líf mitt til jarðar og varp sæmd minn í duftið. Rís þú upp Drottinn í reiðiðinni, hefði gegn ofsa fjandmanna minna og vakna mér til hjálpar, þú sem hefur fyrirskipað réttan dóm. Söfnuður þjóðana umkringi þig og tak þú sæti uppi yfir honum á hæðum. Þú Drottinn sem dæmir þjóðirnar, lát mig ná rétti mínum Drottinn, samkvæmt réttlæti mínu og ráðvendni. Lát endi á verða ílsku óguðlegra en styrk hinna réttlátu, þú sem rannsakar hjörtun og nýrun, réttláti Guð. Guð heldur skildi yfir mér, hann hjálpar hinum hjartarhreinu. Guð réttlátu dómari, hann reiðist ílskunni dag hvern. Vissulega hvetur hinn óguðlegi aftur sverð sitt, bendir boga sinn og leggur til hæfis, en sjálfum sér hefur hann búið hinn banvænum vopn, skotið brennandi örfum. Já, hann getur ílsku, þungaður af ranglæti og elur tál. Hann gróf gröf og gerði hana djúpa, en sjálfur fellur hann í gryfjuna hann gjörði. Ranglæti hans kemur sjálfum honum í koll og ofbeldi hans fellur í höfuð honum sjálfum. Ég vil lofa Drottinn fyrir réttlæti hans og lofsyngja nafni Drottinsins hæsta. Sálmur 8. Drottinn Guð vor, hversu dýrlegt nafn þitt alla jörðina. Þú breiðir ljóma þinn yfir himinin, af munni barna og brjóstmylkinga hefur þú gjört þér vígi til varnar gegn óvinu þínum, til þess að þagga niður í hefndargirni óvinarins. Þegar ég horfi á heiminin, verk handa þinna, tunglið og stjörnurnar þú hefur skapað, hvað þá maðurinn þess að þú minnist hans og mannsins barn að þú vitir þess? Þú lést hann verða litlu minni en Guð, með sæmd og heiðri krýndir þú hann, þú lést hann ríkja yfir handaverkum þínum, allt lagði þú að fótum hans, sauðfjánað allan og uxa og auk þess dýr merkurinnar, fugla loftsins og fiska hafsins, allt það fer hafsins vegu. Drottinn Guð vor, hversu dýrlegt nafn þitt alla jörðina. Sálmur 9. Ég vil lofa þig Drottinn af öllu hjarta, segja frá öllum þínum dásandarverkum. Ég vil gleðjast og kætast yfir þér, lofsyngja nafni þínu, þú hinn hæsti. Óvinir mínir hörfuðu undan, hrösuðu og fórist fyrir augliti þínu. Já, þú hefur látið mig ná rétti mínum og flutt mál mitt, sest í hásætið sem réttlátur dómari. Þú hefur hastað á þjóðirnar, tortímt hinum óguðlegu, afmáð nafn þeirra aldur og ævi. Óvinirnir liðnir undir lok, rústir að eilífu, og borgirnar hefur þú brotið, minning þeirra horfin. En Drottinn ríkir að eilífu, hann hefur reist hásætið sitt til dóms, hann dæmir heiminn með réttvísi, heldur réttlátan dóm yfir þjóðunum, og Drottinn vígi orðin hinum kúuðu, vígi á neyðartímum. Þeir þekkja nafn þitt treysta þér, því að þú Drottinn yfirgefur eigi þá þín leita. Lofsyngi Drottni þeim býr á Síón, gjörið stórvirki hans kunn meðal þjóðana, því að hann sem blóðs hefnir hefur minnst þeirra, hann hefur eigi gleymt hrópi hinna hrjáðu. Líkna mér Drottinn, sjáðu eymd mína hatursmenn mínir baka mér, þú sem lyfti mér upp frá hliðum dauðans, að ég megi segja frá öllum lofstír þínum. Fagna yfir hjálp þinni í hliðum Síónadóttur. Líðirnir fallnir í gryfju þá þeir gjörðu, fætur þeirra festust í neti því þeir lögðu leynt. Drottinn kunnur orðin, hann hefur háð dóm, hinn óguðlegi festist í því sem hendur hans höfðu gjört. Hinn óguðlegu hrapa til heljar, allar þjóðir gleyma Guði, hinnum snauðu verður eigi ávallt gleymt. Von hinna hrjáðu bregst eigi sífellt, rís þú upp Drottinn, lát eigi dauðlega menn verða yfirsterkari, lát þjóðirnar hljóta dóm fyrir augliti þínu. Skjót líðnum skelk í bringu Drottinn, lát á komast að raunum að þeir dauðlegir menn. Sálmur 10. Hví stendur þú fjarri Drottinn, hví byrgir þú augu þín á neyðartímum? Hinn óguðlegi ofsækir hinna hrjáðu í hroka sínum, þeir flækjast í vélum þeim þeir hafa upphugsað. Hinn óguðlegi lofar Guð fyrir það sála hans skírnist, og hinn ásælni prísa Drottinn sem hann fyrirlítur. Hinn óguðlegi segir í dramsemi sinni, hann hegnir eigi, Guð ekki til. Svo hugsar hann í öllu.
Fyrirtæki hans heppnast ætíð. Dómar þínir fara hátt yfir höfuð hans, alla fjandmenn sína kúar hann. Hann segir í hjarta sínu, ég verð eigi valtur á fótum, frá kyni til kyns mun ég eigi í ógæfu rata. Munnur hans er fullur af formælingum, svikum og ofbeldi, undir tungu hans býr ílska og ránglæti. Hann situr í launsátri í þorpunum, í skúmaskotinu drepur hann hinn saklausa. Augu hans skima eftir hinum bágstöddu. Hann gjörir fyrirsátt í fylsninu eins og ljón í skógarunni. Hann gjörir fyrirsátt til þess að ná hinum volaða. Hann nær honum í snöru sína, í net sitt. Kramin hnígur hann niður. Hinn bágstaddi fellur fyrir klóm hans. Hann segir í hjarta sínu, Guð gleymir því, hann hefur hulið auglið sitt, sér það aldrei. Rís þú upp, drottin, lift þú upp hendiðinni, Guð, gleym eigi hinum voluðu. Hvers vegna á hinn óguðlegi að sína Guði fyrirlitningu, segja í hjarta sínu, þú hegnir eigi. Þú gefur gaumað mæðu og böli til þess að taka það í hönd þína. Hinn bágstaddi felur þér það, þú ert hjálpari föðurlausra. Brjót þú armlegg hins óguðlega og þú leitar að guðleysi hins vonda, finnur þú það eigi framar. Drottin er konungur aldur og ævi, heiðingjum er útrýmt úr landi hans. Þú hefur heyrt óskir hinna voluðu, drottin. Þú eigur þeim hugrekki, hneigir eyra þitt. Þú lætur hinna föðurlausu og kúuðun á rétti sínum. Eigi skulu menn af moldu framar beita kúun.